Beni görmek istemişsiniz. Evet sultanım, öyle. Evvela yaşanan bu hadiseden dolayı çok müteessir olduğumu bilmenizi isterim. Siz de bu hainliğin kurbanı oldunuz Vasfi Paşa. Sizinle alakalı aksi bir fikrimiz yoktur, müsterih olun. Sağ olun sultanım, sağ olun. İnşallah Naime Sultan da tez vakitte sağlığına kavuşur. İnşallah. Ziyaret sebebim Hatice Sultan'la alakalı. Hala kendinizle Hatice Sultan arasında bir alaka kurmanız şaşırtıcı doğrusu. Haklı olabilirsiniz sultanım. Lakin Hatice Sultan'ın Kemalettin Paşa ile yaşadığı münasebetin geçmişte kaldığına, Naime Sultan'ın zehirlenmesinde hiçbir dahlinin bulunmadığına eminim. Vasfi Paşa, böyle bir şeyden nasıl emin olabilirsiniz? Evvela Hatice Sultan'ın bu münasebetten dolayı yaşadığı pişmanlığa bizzat ben şahidim. O da benim gibi Kemalettin Paşa ile hiçbir surette temas etmek istemiyordu. Hatta bu yüzden tam hazır olmamasına rağmen köşkümüze taşınıp saraydan ayrıldık. Bu mu sizi Hatice Sultan'ın masumiyetinden emin yapan şey? Bakın sultanım, Kemalettin Paşa vaziyeti öğrendiğinde Hatice Sultan'la birlikte kaçabileceğini düşünmüş. Eve geldiğimde onu kendilerini bekleyen tehlikenin vehametinden bahsederek kaçmak için ikna etmeye çalışıyordu. Hatice Sultan katiyen kabul etmedi. Masum olduğunu, o yüzden kaçmayacağını, hakikatin er ya da geç ortaya çıkacağını söylüyordu. Kızım Hatice ile Kemalettin'in kendisini öldürmek istediğini duymuş. Ve başıma gelen her türlü musibetten onlar mesuldür diye mektup bırakmış. Şimdi siz benden ölüm kalım savaşı veren ve hatta bugüne kadar bana hiç yalan söylememiş olan kızım Naime'ye inanmayı bırakıp huzurumuzu kaçıran Hatice Sultan'a inanmamı mı bekliyorsunuz? Böyle bir şey mümkün değil. Ve hatta size de tavsiyem, eğer onurunuzu düşünüyorsanız Hatice Sultan'a arka çıkmayı bırakın. Aksi takdirde iyi niyetiniz yanlış anlaşılabilir. Buyurun. Vasfi Paşa'ya Hatice Sultan'ın aklanması için benimle konuşmasını söyleyen herhalde sizsiniz. Ben sadece hak yerini bulsun diye uğraşıyorum. Siz sadece Hatice Sultan'ın haklı çıkması için uğraşıyorsunuz. Yani beyhude yere. Eğer biraz da Naime'nin hakkını kendinize dert edinseydiniz, bugünkü bu münasebetsiz durumu daha en başında engelleyebilirdiniz Seniha Sultan. Tamam, kabul ediyorum. Benim yaptıklarım da doğru değildi. Ben Süheyla'yı çok sevdim. O kadar çok sevdim ki onun hatırasını yaşatmak için elimden geleni yaptım. Bu yüzden Süheyla ile alakalı bana ne söylersen seni anlayabilirim. Sana hak da veririm. Lakin Efsun Hanım'la ilgili yaptığın şeyi anlamam mümkün değil Handan. Kadına nasıl saldırırsın? Bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl? Yine beni sana şikayet etti demek. Onun yüzünden bana hesap mı soruyorsun? O kadın zehirli bir yılan. Aramızı bozup seni elde etmeye çalışıyor. Anlasana artık. Kıskançlık senin gözünü iyice karartmış. Sanki aklın yerinde değil. Sanki karşımdaki kadın sen değilsin. Ben artık evlendiğim kadını tanıyamıyorum Handan. Ben de seni tanıyamıyorum. Sen bana asla sesini yükseltmezdin. Şimdi o kadın yüzünden bana bağırıyorsun. Onun yüzünden değil. Senin yakışıksız, haysiyetsiz davranışların yüzünden. Bir an önce kendini toparla Handan. Bir an önce kendini toparla, yoksa...
Yoksa... Yoksa ne? Hünkârım, ilk olarak Tevfik Paşa gelecek. Gelsin. Paşa, Fransızlardan Zeppelin alacağız. Mesele hassas. Eğer biz alamazsak Yunanlılar alacak. Nedir bu Zeppelin hünkârım? Çok hızlı giden bir hava balonu. Eğer bomba yüklenirse bir savaş makinasına dönüşebilir. İnşallah muvaffak oluruz hünkârım. Maalesef hazineden böyle bir şey için para ayıramıyoruz. Bunun için de dış borç arayacağız. Sizi bu konuda vazifeli kılıyorum paşa. Dış borç meselesini hallediniz. Kimlerden alabiliriz bir araştırınız. Maalesef hazineden böyle bir şey için para ayıramıyoruz Fuat Paşa. Zeppelin'i almamız şart. Bu sebeple Tuz rejisini satışa çıkarmayı düşünüyoruz. Devletlerin öncelikleri vardır paşa. Bazen elinizdeki kıymetleri satmayı düşünürsünüz. Daha mühim ve büyük icraatlar yapmak için. Bunu anlamayan devlet idare edemez paşa. Hakkınız var hünkârım. Hem satsak dahi devlete vergi ödeyecekler. Böylece devletimizin kârı daha yüksek bile olabilir. Sizden müşteri aramanızı istiyorum. Eğer satabilirsek karşılığında Zeppelin gibi bir harp makinesi alabiliriz. Ahvali biliyorsunuz Mahmut Paşam. Fransızlardan o Zeppelin'i almamız şart. Lakin hünkârım hazinenin vaziyeti ortada. Belki sizde o kadar para vardır. Devletinize hibe edersiniz. Bende o kadar para ne gezer hünkârım? Yoksa bile hatırınız geçecek kişilerden borç alabilirsiniz paşa. Ben bir deneyeyim hünkârım, bir sorayım, soruşturayım. Ben Jose. Vallahi bildim paşam. Paşam, senin metnini çok duyduk bu oyunda. Söğüt'le bir koltuk altı yapayım da oturun oynayalım. Tavlada 3 şey önemlidir Mehmet Efendi. Birincisi gözlerin. İkincisi ellerin. Üçüncüsü dilin. Senin dilin pek çalışmıyor. Kaybedersin. Hah. Fredocuğum, İrene Hanım senin işlerini yaparken sen nerelerdeydin acaba? Öter misin? Bizim Canevşanlar Luka ile anlaşacaklarmış. Limanın işinde ortak olacaklarını söylemişler. Bu ne demek Fredo? Ha? İşittiğimi söylüyorum paşam. Biz kalkıp bir kızı seveceğiz ve isteyeceğiz. Lakin pederi vermeyecek. Ondan sonra benim Canevşan dediğim kardeşim gidecek, o kızı kendine isteyecek, öyle mi? Söyle onlara Fredo, köylerine dönüp ırgatlık yapsınlar. Yoksa Luka'ya kazdığım mezarı öylesine derin kazarım ki onları da o mezara gömerim. Ya da dur, biz de gelelim. Beraber, ya Allah. Hünkârım, Fuat ve Tevfik Paşaları anladım. Tuz rejisini satmakta, dış borç bulmakta kolay işler. Eğer yapmazlarsa Zeppelin'i almak istemedikleri içindir. Ve hain ikisinden birisidir. Lakin
Mahmut Paşa'ya söylediğinizi anlamadım. Mahmut Paşa'nın kimlerden para alabileceğini biliriz. Eğer onlara gidip para isterse Mahmut Paşa hain değildir. Bu işlerde kim hamle yapmazsa, kim olabilecek için çalışmazsa hain odur paşa. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Siz İngiliz seferi çağırınız. Şu Crowley meselesini çözmemiz gerek. Emredersiniz hünkârım. Safiye! Ne diye çağırdın beni? Ne istiyorsun? Söylediğini yaptım. Şehzademizin iyiliği için o kadının atına ilaç verdim. Lakin şehzademiz anlamış. Her yerde beni arıyor. Ben ne yapayım? Bu işe beni sen bulaştırdın. Bana buradan gidecek para bul hemen. Bende para ne arar? Bulamam ben para falan. Bulacaksın. Benim için değil, kendin için. Eğer yakalanırsam seni de ele veririm. Paşa biraderlerimizin verdiği jurnalı tetkik ettik. Crowley tedbir amaçlı bir süre bizimle olamayacak. İngiliz hükümeti siyasi dokunulmazlık çıkarmak üzere. Abdülhamid Yunanlıların almak istediği Zeppelin'i almak için çaba gösteriyor. Dış borçlanmayı bile göze aldı. Zeppelin'in masrafını çıkarmak için Tuz rejisini bile satmayı göze aldı. Paşa biraderlerimizin müdahaleleriyle bu meseleyi halledebiliriz. Abdülhamid'in o Zeppelin'i almasına müsaade edemeyiz. Hayır. Abdülhamid'i sandığı gibi havadan bir suikastla öldürmeyeceğiz. Hava saldırısı yapılmayacaksa suikast başarısız olur. Bütün çabalarımız boşa gider. Kusursuz ve tek bir hamle yapma ihtimalimiz var. Bunu da hava saldırısıyla heba etmeyeceğiz. Abdülhamid'in Zeppelin'i almasını mı istiyoruz? Evet. Zeppelin'i almasını ve nereye gideceğini bilmek istiyorum. Liman bu yüzden bizim elimizde olmalı. Toplantımız sona ermeden önce kardeşliğimizin kuvvetlenmesi için maskemi çıkarıyorum. Bir dahaki toplantımızı maskelerimizden arınmış olarak yapacağız. Toplantı bitmiştir. Paşalara nasıl güvendiniz? Eğer ihanet ederlerse tek tek bütün ailelerinin öleceklerini biliyorlar. Merak etme. Crowley bir toplantı ayarlasın. Mahmut Paşa'ya verilen parayı artırın. Ne kadar? Zeppelin'i satın alacak kadar. Siz sual etmeden ben söyleyeyim. Crowley İngiliz vatandaşıdır ve sefaretin koruması altındadır. Onu kimden koruyorsunuz? Crowley'i aradığınızı işittik. Doğrudur. Lakin tutuklamak için değil. Ona bazı sualler soracaktım. Ne hakkında? Şahsımı alakadar eden mazideki bir hadise hakkında. Zaten kendileri payitahta bizi ziyaret etmek için gelmişlerdi. Kendilerine 4. dereceden bir mecidiye nişanı takdim edeceğiz. Onu korumaya almanızı anlamış değiliz. O halde mesele başka hünkârım. Crowley Efendi'den rica ediniz gelsinler. Burada hoş karşılanacaklardır. Sizin sözünüzün senet olduğunu bilen bir diplomat olarak arzunuzu yerine getireceğim.
Beni tehdit etti. Eğer parayı bulamazsam beni de ele verecekmiş. Seni ele verince de herkes benim yaptığımı düşünecek. Asla inandıramam Mehmet Selim yapmadığıma. Götür ver şu keseyi. Çekip gitsin bir an evvel. Sağ olun hanımım. Gene beni takip etmeye mi geliyordun? Lüzum kalmadı. Neden geldin? Geçen gün başıma gelen hadiseyi konuşmaya geldim. Ata ilacı siz verdiniz değil mi? Delirmişsin sen. Evet. Deliren biri varsa o da sizsiniz. Kıskançlık aklınızı başınızdan almış. Hizmetçinizi peşime taktınız. Arada gördüm onu. Uzaktan beni izliyordu. Ata bineceğimi öğrenince de bu olayı tertip ettiniz. Asla böyle bir şey yapmadım. Sen ne cüretle karşıma geçip bana iftira atıyorsun? Ne zannediyorsun sen kendini? Sırf Süheyla'ya, bir hayale benziyorsun diye onun yerine geçebileceğini, beni kocamdan ayırabileceğini mi sanıyorsun? Sen kendini çok fazla önemsemişsin. Lakin Mehmet Selim'in gözünde hiçbir şeysin. Bu yüzden mi benden bu kadar çok korkuyorsunuz? Beni öldürmek isteyecek kadar. Seni öldürmek falan istemedim. Daha fazla saçmalamana müsaade edemeyeceğim. Derhal terk et dairemi. Evet, gideceğim. Lakin ne kadar inkar etseniz de bu hadiseyi sizin yaptığınızdan eminim. Sana dairemi terk et dedim. Defol. Bunu sen istedin. Senin gibi biri asla Mehmet Selim hak etmiyor. Mason lojumuz kardeşlerimizden dünyanın yüce mimarına olduğu kadar ailelerine, vatanlarına ve insanlığa karşı vazifeleri de yerine getirmelerini bekler. Kardeşlerimizden vatanlarını sevmeleri, vatanlarına sadakat ve şerefle hizmet etmeleri istenir. Masonluğun en mühim şartlarından biri de yardımdır. Mahmut Paşa'ya yaptığımız para yardımını devletine daha iyi hizmet etmesi için artırdık. Arttırdınız mı? Vallahi ben böyle yüce bir kardeş teşkilatı görmedim. Ben artık dayanamıyorum. Yemin ediyorum. Hepinizi tek tek öpmek istiyorum. Tek tek. Gel buraya. Gel. Oh! Lütfen yerinize oturunuz. Locanın nizamları katidir. Maskenizi takınız. Evet. Takıyorum. Evet. Eller de şöyle. Hah. Peki muhterem. Parayı ne zaman nakit olarak alabilirim? Para hesabınıza yatırıldı. Üstadım, yemin ederim saygıyla önünüzde eğiliyorum. Vallahi billahi ben dayanamıyorum. Yani vallahi billahi öpeceğim seni. Gel buraya. Hepsi hesabında diyorsun. Allah ya Rabbim ya Resulallah. Yani var ya kardeşlerim, yüce mimar her istediğinizi versin size. Yüce mimar, siz ne istiyorsanız size yığsın. Allah razı olsun. Evet. Buyurun. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hadi koyduğumuz nizama uymayıp çoluk çocuğa kumar oynatıyoruz. Eyvallah. Verdiğimiz Allah'ın selamını almamak nedir sevgilim? Ha?
Aa, cesaret aldıklarında buradaymış. Yeni bir işe başlıyormuşsunuz. Evet. Yardım etmeye mi geldiniz? Yok, yardım almaya geldim. Ne hususta? Bir insan can efşan dediği kardeşini nasıl satar, nasıl öldürür? Bu hususlarda. Biz değil paşa. Sen bizi sattın. Ya siz bayağı bedavaya gitmişsiniz desenize. Zira Luka bana hiçbir ödeme yapmadı. Luka ile ortak olacağız paşa. Şimdiye kadar böyle bir şey yoktu. Lakin şimdi karar verdik. Bu laftan sonra ortak olacağız. Size 2 gün mühlet. Sonra bu şehri terk edeceksiniz. 2 gün. Sen Fehim Paşa'nın nizamını işitmedin galiba. İşittik. Malumatımız var. Sakin. Bak bu Söğütlü. Bundan sonra her yarım saatte bir gelip kahveyi kontrol edecek. Eğer kahvede bir tane kumar oynayan çocuk görürse seni tavana asacak. Bu mu tavan asacak ha? Bana bak kahveci. İbreti alem için seni şu çiviye asarım. Lakin hiçbir sanat kıymeti kalmaz. Paşalardan haber var mı? Var hünkârım. Fuat Paşa tuz rejisini satmak için haber salmış. Tevfik Paşa da dış borç için bankalarla görüşüyor. İkisi de netice alacaklarını söylediler. Hünkârım, Fransız sefir haber bekliyor. Zeplin'i taşıyan gemi Pire limanına yaklaşmış. Zeplin'i alacaksak elimizi çabuk tutmalıymışız. Fuat ve Tevfik paşalar meselelerinde samimiler yani. Öyle görünüyor hünkârım. Gün bitmeden netice alacaklarını söylüyorlar. Çabalarında samimi görünüyorlar. Göreceğiz paşa, göreceğiz. Gel. Allah ömürler versin hünkârım. Allah ömürler versin. Allah ömürler versin. Hünkârım, size müjdeli bir havadis vermek isterim. Nedir paşa? Söyleyiniz. Hünkârım, bu mason teşkilatı. Onlara katıldığım için hesabıma para vermek istediler. Ben de kabul ettim. Onların bize açtığı oyunu onlardan gelen parayla tersine çeviririz hünkârım. Zeplin'i alırız. Âlâ. Biz de parayı nasıl bulacağımızı düşünüyorduk. Hünkârım, ben bu parayı hem de devletime hibe ediyorum. Geri ödenmesine de lüzum yok. Ya ne olacaktı paşa? Bir de onların parasını alıp kullanacak mıydınız? Yok hünkârım. Tabii. Haklısınız hünkârım. Siz Fransız sefirle görüşüp işi hallediniz. Allah ömürler versin hünkârım. Allah ömürler versin. Aç, aç, aç. Anlaşılan Mahmut Paşa da değil. O olsa bu Zeplin'i almamızı istemezlerdi. Kim öyleyse hünkârım? Dur bakalım paşa. Henüz Tevfik ve Fuat Paşalardan bir haber gelmedi. Dur bakalım. Hallettin mi? Sefir Abdülhamit'le konuşmuş. Sadece benimle görüşmek istiyormuş. Neden? Bazı sorular soracakmış. Hemen payitahttan ayrılacağım. Hayır. Git ve sorularını cevapla. Abdülhamit beni sarayda tutuklamak için çağırıyor. Asla gitmeyeceğim. Sana vereceğim jurnal ile ömür boyunca payitahtta kalabilirsin. Ne jurnali?
suikastın Zeppelin'le yapılmayacağını, gaz pompalayan makinasına bir bomba koyulduğunu söyleyeceksin. Bunu neden yapıyorsun? Abdülhamid meraklı biri. Mutlaka Zeppelin'i görmek isteyecektir. Zeppelin'i almak için para getiren de Mahmut Paşa. Mahmut işimize yarayan biri. Neden onu suikastla ilişkilendirelim ki? Paşa biraderlerimize sarayda daha çok güvenilsin isteriz. Öyle değil mi? Gel. Hünkârım. Rahatsızlandığınızı duyduk paşa. İyice misiniz şimdi? Benim artık iyi olmam, başımı kaldırıp yüzünüze bakmam mümkün değil hünkârım. Beni affedin. Bu aciz kulunuzu, bu basiretsiz kulunuzu affedin. Size layık bir evlat yetiştiremedim. Oğlunuzun ihaneti sizin kabahatiniz değil paşa. Kemalettin Efendi ile alakalı hükmümüz kesinleşti. Razı mısınız diye evvela size soralım istedik. Ne hüküm verdiyseniz razıyım hünkârım. Benim artık öyle bir evladım yok. Boynunuzu eğmeyiniz. Siz bizim cesaretine ve sadakatine her daim itimat ettiğimiz paşamızsınız. Kemalettin Efendi, sizin gölgenizde büyüyüp nasibini alamadıysa bu onun kabahati. Boynunuzu eğmeyiniz. Fehim Paşa'nın postasına boyun eğmemişsiniz. Artık öyle biri yok. O halde size limanın %30'unu değil, tamamını veriyorum. Neden? Para kazanmak istemiyor musun? Buradan kazanacağım 3 kuruş paraya ihtiyacım yok. Ama burayı korumalıyım. Bunu da siz yapacaksınız. Fehim Paşa'ya karşı duracağınıza artık eminim. Liman sizindir. Nabız atışları normale dönmeye başladı sultanım. Hayati tehlikeye atlattı sayılır. Allah'ım çok şükür. Müsaadenizle. Çıkabilirsiniz. Sultanım. Naimem iyileşiyormuş. Bütün gece dua ettim ben de. Sabaha karşı uyuyakalmışım. Rüyamda Naime Sultan'ı gördüm. Bir çiçek bahçesinde yürüyüp gülümsüyordu. Ne mutlu bana ki senin gibi bir evladım daha oldu. Sağ olun. Abdülkadir nasıl? Yatıştı mı biraz siniri? Onu hiç böyle görmemiştim. Öfkesi bir türlü dinmiyor. Haksız da sayılmaz. Hiç merak etmesin Abdülkadir. Kızıma bunu yapanlar cezalarını bulacaklar. Gidip beni Mehmet Selim'e şikayet etmiş. Sonra da kalkıp daireme kadar gelip bana bir sürü hakaret etti. İftiralar atmaya kalktı. Handan, yeter artık. Efsun hakkında tek kelime daha duymak istemiyorum. Ben de istemiyorum. Lakin o bu sarayda yaşamaya devam ettikçe... Handan yeter dedim. Naime can çekişiyor. Hatice'm hapis cezasında. İkisinin de akıbetlerinin ne olacağı belli değil. Sen hala neden bahsediyorsun burada?
Sizinle oturmamın sakıncası var mı? Tabii oturun. Ne de olsa siz de artık sarayda yaşıyorsunuz. Ne yazık ki tatsız bir vakte denk geldim. Bu yaşananlar çok üzücü. Öyle. Bu arada başınıza gelen kazayı ucuz atlatmışsınız doğrusu. Herhalde bundan böyle at gezintilerine çıkmazsınız Efsun Hanım. Hünkârım, Mahmut Paşa ile işleri hallettik. Her şey yolunda. Zeplin'i taşıyan gemi ne vakit limana varacak? Bu gece. Mahmut Paşa hızlıca halletti işleri. Yunanlılar da avuçlarını yaladı. Paranın gücü hünkârım. Ticaret her türlü diplomasiden daha iyidir hünkârım. Müsaadenizle. Allah ömürler versin. Allah ömürler versin. Allah ömürler. Biraz kolay olmadı mı paşa? Ne hünkâr? Batılılar her meselede bize zorluk çıkarır. Zeplin'i satmak hususunda hevesli gibiydiler. Belki sadece ticarettir hünkâr. Şunu unutmayınız paşa. Batılılar birini övüyorsa o kişide bir bozukluk var demektir. Birine ticaret için yol açıyorsa o kişi Batılıların suyuna gitmiş demektir. Birisine siyaseten destek oluyorsa o kişi onlardandır. Paşam, bizimkiler limanı tamamen ele geçirmişler. İrina Hanımcığım, Buyurun paşam. biz geldiğimiz zaman bayağı bir acıkmış olacağız. Bize güzel bir güveç hazırlar mısınız? Fredo'cum, sen de silahlarımızı getir. Tamam. Ne yapacağız? O limanı alacağız Mehit Efendi. Kendi adamlarımıza kurşun mu sıkacağız? Sana söz veriyorum. Tek bir mermi bile kullanmayacağız. Tek bir mermi. Hünkârım, Fuat ve Tevfik Paşalar meseleyi halletmişler. Biri borç için bankayla anlaşmış, diğeri de tuz rejisi için müşteri bulmuş. Ne yapılmasını arzu edersiniz? İkisini de iptal edin. İhtiyacımız yok. Hünkârım, demek ikisi de hain değilmiş. Öyle görünüyor paşa. Olsalardı bu işlere mani olurlardı. Neyse ki Zeplin'i aldık ve havadan gelebilecek bir suikaste mani olduk. Hünkârım, Crowley Efendi de huzura çıkmayı kabul etmiş. Hala. Hünkârım, tutuklamayacağız değil mi? Tabii ki tutuklamayacağız paşa. Biz verdiğimiz sözden dönmeyiz. Sadece sual edeceğiz. Hünkârım, Crowley Efendi'ye ne soracaksınız? Nispetiye kasrında bütün hanedanı ortadan kaldırma tertibini kim yaptı? Emri Mithat Paşa'dan mı aldı? Bunu merak ederiz. Üzerinden yıllar geçmiş hünkârım. Biz hiçbir hesabı yarım bırakmayız. Paşa. Fransız gemisinden gelenler mi bunlar? Evet efendim. Şu büyükçe sandığı siz taşıyın. Kızıllara bırakmayın. Emredersiniz. Durun. Bunu biz taşıyacağız. Ne bu böyle? Malları pay mı edeceğiz siz biz diye? He? Luka öyle istedi. Bu seferlik öyle olacakmış. Bırak Abu. Taşısınlar. Kızım, ne var bunun içinde? İşine bak cam göz, işine bak. Fransız malı bir şeyler işte. Nerede kaldın sen? Daha yeni girdim Fehmi'nin yanına. Bir anda ortadan kaybolursam dikkat çekebilir. Doğru zamanı beklemek zorundayım.
Eğer Fehim Paşa senden şüphelenirse cesedini köpeklere yedirir. Aksi olursa zaten biz yaşatmayız. Var mı malumat? Bu gece limana baskın yapacaklar. Fazla kalabalık değiller. Luka'ya söyle, önlemini alsın. Aferin. Aferin. Ne karar verdiler? Söylesene hala, ne karar verdiler? Hakkında sürgün kararı çıktı kızım. Fizan'a. Fizan'a mı? Şöyle yani. Bu ölümden de beter. Ben orada ne yaparım? Ya Kemalettin? Ona ne yapacaklar? O da muhtemelen bir daha zindandan çıkamayacak. Hala. Çok üzgünüm Hatice. Çok üzgünüm. Hala, Kemalettin masum. Naime mektubunda iftira attı. İntikam almak için. Yapabilecek bir şeyimiz yok kızım. Hala, bu haksızlık. Bu haksızlık. Haksızlık. Kızım! Hatice! Hatice! Babam. Babam benim. Sana bir şey oldu diye o kadar korktum ki. Şükür Allah'a iyisin. Keşke ölseydim de bugünleri görmeseydim. Baba. Suçsuzum ben. Allah aşkına inan bana, artık suçsuzum ben. Ama yine de bu kahrı sana yaşattım ya. Affet beni. Hakkını helal et. Etmiyorum. Sana zerre kadar hakkımı helal etmiyorum. Yapma baba. Suçlu değilim ben.